Khapang takhuk tei bukhuk song, chwng tei khoroksa chini sarai malaikha, chwng bo tini ni je one North East, thansa unity no twi no tini o jaga program gathering kotor khaijagwi tongma ba chwng omono twi no chwng sai malaina hinkhe puila lamsogo dara nono chini sara tei habanoni bising. Hambai, norokno bo belai belai kheno, chini joto nai tongnai borokno jotono hambai. Tini ni je kuthum panda o jaga o, je Tiprasa rok baksa bujinai tongo, baksa bujiya tongo, omo tini twi mani tini ni je aswk panda kotorno omo tamo hinwi nai baksa baksa saimaya, baksa baksa saimanai tongo, omo khe srai srai khe sai khe tongo. Mostly ang joto nainai rokno hambai rwo. Tini 27 November 2025, One North East in a rally, eba chini thansa ni rally, chini unity, jeta chwng chini future, eba chini bobisot je chini next generation borokni bagwi, borokni bagwi tini no o choba, borokni bagwi lorai, chwng thansa khe khorang tisainai tini o Tiprasa rok chini hasteni jotono North East gwnangwi chini India, Bharat ha, Bharat no twini chwng jotono no tini chini khorang tisanai, jeni chini Tiprasa rok tabuk phano kwrwi bigrang man hai phano chwng unity chini thani tongo, thansa tongo. O thansa no chwng tini phunugwi chini manthai sokthai chini je permanent solution a kok rok no chwng tini pirnani bagwi chini o tini thansa ni chini unity ni o tini rally. Acha, kwbangma no lai thanai bisi, hai khe bo lai thanai salo kwbangma no nukha, je o bubagra khor ni simi himwi thangwi nai, Delhi o thangwi nai, je Tiprasa ni bagwi nai khorang tisamani. Kwbangma no bono karwi bo kwbangma no thangjak. Hinkhe tini khe je o One North East, thansa unity ni mane omo hwnkhe no mano tini je phunukma hwnkhe mano success jak nomo. Obviously, omo success wngnai, tamo hwnkhe pura North East chwng tabuk khe thansa wngnai, one chwng jeta mane chwng kaisa no wngnai, chini kaisa no songothon wngnai, chini kaisa songothon chini sara North East o chwng jebebe chwng obo tabuk bwswng phaising chini samung bwtang chwng khai tongo. Sure, obo chwng success wngnai, tamo hwnkhe chwng oro chwng nugwi tongo, chini Tiprasa rok jotono thansa, nini Nagaland hindi Naga rok thansa, Manipur, Manipur chini thansa, chini Meghalaya, Meghalaya ni joto lukurok, joto borokni hasteni je indigenous tongnai rok bo jotono thansa, hwnkhe thansa no means no success hai se, abo kuno kok kwrwi. Chwng thansa wngwi phunugwi no chini Tripura haste bo chwng tabuk phunugwi rwkha je chwng ADC o chwng thangnai o TTADC chwng dokhol khaikha, chwng TTADC o chwng tabuk ruling party o thansa ni karone. Hwnkhe o thansa chwng tongkha hwnkhe chwng North East pura wngkha hwnkhe aphuru chini solution chwng manai, chini success chwng manai, obo sure chini 100% hai. Bwta kaisa se lai thanai o, tabuk bo chwng koyek dino swkang kaisa gan kaisa swijagwi thangkha je ADC swlainai, hapang swlainai hinmani omono twi tamo kok sana muchung. Actually, borok tamo caption narwgani a rwchapmung rok swnamna sai manya, ang chwng khnakha, kisa ang khnakha, abo khe abo kuno logic kwrwi, hapangno swlainai, tamno swlainai, sabo swlainai, norok swlainai le sabo. Chwng je hasteni lukurok khe thansa wngnai, chwng ADC hapangno twi dului naikolwi chini lukurokni hamkraini bagwi samung khaisi tong hwnkhe khe chwngno karwi le o ha bwsa TTADC, chini ADC area o, Sixth Schedule area o chwngno karwi le tai sabo tong. Tongno borok swlainani hwnkha khe borok oroni borok yana. Borok phatarni borok wngkhana, eba wngkhana borok phatarni Bangladeshi phano wngkhana, borok obo chini o hano tabuk swlaina hinwi hino, as a ruling party TTADC no swlaina hinwi hino, chwng a jaga chwng nukha je aboni kuno logic kwrwi, je jaga chwng se tong tong hwnkha khe borok swlainai sabo, khoroksa khoroknwi char panch jono bai to swlai maya na, je jaga hani je bwsarok jotono thansa wngwi o jaga jotono pal khe chwng twi dului ADC no bwskango talang thang tongo hwnkha khe oro boni kok logic kwrwi. Hato swngna muchungo, kwbangma thaijakni Tripura haste gwnangwi tini to bubagra khoro jotono phaibainai 100 ni bisingo 95% se phaiglak hai ma tongo, 5% se phaiya hai ma tongo hwnkhe tini phai tongnai ba tabuk malkhungo phai tongnai nogo tongwi ongkhorwi tongna nainai omorokno khe tamo kok kwcharo muchung chini swrwng ta abono bisingtwi. Naidi, ang sana muchungo thangnai o jeswk chini big rally wngkha, thangnai o chwng waini chwng khaikha, omo khe waitham chini je big rally chwng khai tongmani Astabal o, aphuru bo chwng successful pack wngkha. Tai taklai tabuk bo chwng uansugwi tongo full tamo chwng tabuk double wngkha. Baksa baksa jagani report manwi tongo je jaga gari pusukya, borok chwng ongkhorglak aswkno chini limit hinwi tongma jaga over over borok ongkhorwi nai chwng gari manya wngwi nai baksa phai manya abo hai bo tongo. Tabuk sak jora chini oro motamuti houseful chini o field full wngwi tongkha. Aboni karwi chwng yang khwnao Chompok Nagar jora haino line romwi tongo, je gari tel tel khe phai tongo, yang Bishalgarh jora line romwi tongo south phaisingni. Hwnkhe o jaga chwng kuno doubt se kwrwi je thangnai o je chini oro je luku kuthum wngkha, je rally wngkha, aboni se tabuk khe double double se wngmano hinwi chwng kha kao, tai chwng mokol nugwi bo tongkha. Hwnkhe tabuk porjonto kuno lama rogo gari atkiwi tono ba kuno jaga accident wngwi tongo, omo hai rok tabuk porjonto oro sopai. Na, amai violence kunu phano wnglak, tamo hwnle saklaijak tongo chwng, je kunu slogan tonglak, chwng twrwk twrwk khe peacefully o jaga hapainai, chwng oro chini Maharaja eba chini North East ni je chini one North East ni je chini guest phainai borokni thani chwng kok khwnanai aswkno. Kok khwnabai bai chwng twrwk twrwk khe haino hai chwng thangphai bini oro kuno shouting tonglak, lama botok him botok amo hai kuno kwrwi, flag twinai chwng slogan rwi hablaikha, amo hai rok kuno amo hai aggressive abo hai movement chini tini tonglak, abo hai kwrwi. Totally chwng peacefully phainai, twrwk twrwk phainai, kok khwnanai, aboni pore panda paikhe chwng nogo kiphilnai. Belai khe, belai khe hambai jora kaham rok bagwi. Hambai norokno. Hwnkhe khapani dago tei bukhuk song norok khwnai no mankha na, chini sir Rakesh ni kok norok khwnai no mankha na, tini ni panda no twi nai bo srai srai khe sai khna rwkha hwnkhe chwng tini ni bagwi aswk mankha jotono. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।